Ia, apai kam ntah mungkin tegun turangku kami, si atendu guna ndoahken kerna impal kami enda, enda enggo banci alokenndu kerna curung mi enda. Apai kam ntah mungkin tegun turangku kami, bereken kami kerna waktu guna ndoahken kerna impal kami enda. Ia, man bandu anak kami, ku jenda ko, ban lagu sitik man impal e. Sukses. Selamat jalan, Tua. Tadingkenndu daulat kami. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Pinter dalanndu ku surga. Man bandu si erjabaten, ban lagu gendang pengindo. Pengindo. Sekali lagi, selamat jalan, Wa. Ula kam percian, ula kam ermorah-morah, ersadalah pagi tendi ku rumah, pinter lagi dalanndu ku surga, Wa. Kuinget kenca pergeluh si kubaba. Dosa ise nge erbahan maka bagenda. Lampas kal sirang bapa, sirang ras nande. Sanga aku lenga erjabu, ndube kam lawes bapangku. Rukur sisada aku bas doni enda. Bengkenca wari tersungkun bas pusuhku. Terangkenca wari ku ja kal perlawesku. Lanai terukuri aku padanku e bapa. Lanai, lanai tertangkeli aku pengindongku e nande. Aloi kal aku, aloi kal aku. si kelaku nande idoakenndu. Lanai-lanai terukur aku padanku e Bapa. Lanai-lanai tertangkeli aku pengindongku e nande. Aloi aku, aloi aku. Bujur. Ia, la lit kam denga si nambahisa. Enggo, silih. Ia, e kam man bandu kam si erjabaten, e kubanci kerna aturken gendang bas puang kami enda. Ya, bujur banci kam kundul kam kerina puang kami. Ya, enggo banci sibenai. Iya. Sinihamati kami kam puang kami. Kam si ngalo perkempun Tarigan mergana. Bujur puang kami i bas kesempaten si enggo sehkenndu man kami erbelas, khususna i bas kemulihen senina sembuyak kami Depari mergana. Ikatakenndu kebenen kam nindu, bujur pengakunndu. Teridah kepe keleng atendu, kempak kami anak beru menterindu, Depari mergana. Toto pasu-pasu si sehkenndu kempak bebere pundu pe. Do kami erpengayu pagi Dibata, gelah i bas penadingken senina kami beberendu kempundu enda pe banci idahikenna, idungina persekolahenna bagi si nisura-suraken kam, bage ka pe si nisura-suraken kami. Rikut-ikut man bandu kam kalimbubu kami, subuk kam si ngalociken pernenen kam Sembiring mergana Kembaren. Kalimbubu kami, tuhu melala sejarah perdalanen kegeluhen si enggo iras-raskenndu ras senina kami enda tupung ia geluh denga. Nandakenca deher kal hubungen perkade-kaden si ibahan senina sembiak kami enda ras kam. I bas si e tuhu i bas kesilangenta bas paksa enda si enggo isehken impalndu senina sembiak kami. Tuhu morah kal ateta kerina, morah atendu. Tapi uga bahan bagi nindu, rancangen enda rancangen Dibata la tersimpat kita. E maka bagem kalimbubu kami Kembaren mergana, radu-radu ras kita ngaloken kai si enggo jadi. Alu toto pasu-pasu si enggo sehkenndu kempak beberendu, anak si nipupus senina sembiak kami ras impal kami. Mberar pengayu Dibata seh pagi sura-surana, tercapai pagi persekolahenna gelah malem ateta. E bage me ning kami man bandu kam Sembiring mergana, Kembaren mergana. Subuk kam si ngalo ciken-ciken bage pe si ngalo pernenen. Tanah nindu, banci min sembuyak kami si tadingken, banci ngasup ngusih jejak senina kami si enggo lawes lebe ningken kita. Enda pe arapen kami, kami pagi arih-arih ras senina sembuyak kami si tadingken senina kami enda. Gelah banci ula ia lupa-lupa kempak kam kalimbubu kami kerina. Rikut-ikut man bandu pe kam kalimbubu kami, kam si ngalo bere-bere, si erkimbang, si pedemui. Man bandu pe kam kalimbubu kami, Karo mergana. Tuhu idah kami kecedan atendu. Labo kepe saja kami ngenca kebenen. Tapi idah kami kam pe tuhu-tuhu nggejap kebenen kam sirang ras impalndu. E maka i bas kecedan ate si cidahkenndu e, banci nambahi gegeh kami. E maka ning kami alu toto pasu-pasu si enggo sehkenndu kempak impal kami, gelah ngasup ia ngaloken situasi si bagenda rupa. Dingen alu ersada arih kami, senina si tadingken sembuyak kami enda banci ras-ras kami guna ngepkep bere-berendu, kempundu. Iakap kami bebege me ngenca gegeh ngasup kami, i bas kami ngaloi rananndu, tole erpengarapen dingen ertoto kami man Dibata. Kam pe kalimbubu kami kerina, seh kam puang kami, kam pe sehat-sehat, mejuah-juah ka kam i bas mentasi kegeluhenndu. Arapen kami toto pasu-pasu si enggo sehkenndu, megi dingen erpengayu Dibata, seh nge pagi bagi toto pasu-pasundu idalani kerna impal kami ras anak kami si tadingken sembuyak kami. E maka bage me lebih kurangna cakap si isehken kami, ula tama sangkut ukurndu, janah ning kami i bas waktu kita kari man si mbelin, ersada kalah kari kerina kita pulung, gelah banci man kita kenca si e kari, bas waktuna pe kari iterusken ku bas acara keagaman. Arapen kami ersada denga kalah kari kita guna naruhken anak kekelengen enda ku ingan si enggo iaturken guna isikapken. Jadi kuakap bage me ngenca cakap si banci peseh kami guna ngaloi dingen ngampur anakndu kam kalimbubu kami, subuk kam si ngalo, si erkimbang bere-bere, kam perninin ciken la ketadingen kam kalimbubu puang kami, kam si ngalo perkempun. Lebih kurangna percakapen kami enda, mindo maap kami man bandu. Bujur. Ya, langsung saja karena bukti, karena gendang enda man bandu kam si erjabatan kami. Ya, kuakap bage me kerna gendang enda, man bandu kam si erjabatan kami, aturkenndu. Ya, banci kam kundul kam kerina kam. Mamre Waluh Runggun. E jenda kam sukut si erceda ate bas wari si rebi. Jadi kita ngerana kerna kematen. Kerina kita ngenanamisa. Si bagenda rupana. Cuma dah kam peganci kang bagi kita ridi ku Pancur. Jadi endam ning kami man bandu kam sukut Sembiring mergana. I ja bas kemulihen senina ntah pe orang tuanta enda, enda sabar-sabar kam, tabah kam banyak berdoa. Are me ngenca kerna kata pengapul, ertoto man Tuhan. Enda me ngenca kuakap kerna si banci belasken kami, apai kita si nambahisa. Turang, turang Depari mergana, turang sintua. Lanai ku Bandar Tinggi ujang nindu turang. Sintua lanai ku Bandar Tinggi nindu terakhir kal aku selagi ku Bandar Tinggi. Turang sintua lango pernah merawa, turang sintua. Uga nge ningku nandangi eda ras permen si dua, turang. Turang, turang sintua, keleng ateku, turang. Turang si lango pernah merawa. Turang, udan-udan kal kam sedage reh ku rumah. Kutama kau uis gelah ola kena udan teku, turangku, teku. Turang sintua. Aga nge ningku deba turang man permen si tadingken e. Si sangana denga sekolah turang. Lanai ndekah enggo ia wisuda. Bulan 10 pulung nge pagi nina eda. Bagem sura-surana. La sempat bulan 10 ndai turang, enggo tenahkenndu kami kerina turang. Turang sintua. Enggo me nindu barang turang. Uli-uli pagi eda kene ras permen nindu. Turang sintua. De turang mora. Seh kam ku rumah Bapa i Surga, lanai lit si mesuindu turang, enggo sehat kam. E makana kami pe man kam kerina, turang kami. E makana begem turang, adi enggo lawes pe seninandu. Ulih-ulih pagi permen kami enda, gelah ula ia iakapna lanai erbapa melumang. Aku pe begem ca apa, ngerana. E makana begem kam kerina, sukut Sembiring mergana ras eda kami, ras orang tua kami kerina. Sehat-sehat kam kerina, sehat-sehat kita kerina. I bas peladingken turang kami enda pe, tetap kita ibereken Tuhan denga gegeh ras kengasupen, gelah banci i bas ceda ateta pe, banci ka pagi nese-nese sitik perukurenta si ceda ateta, adi usur kita ertoto man Dibata. E maka begem permen bibina, tutus atendu sekolah, bage pe Nancy, ya. Kam i jenda rasken mama, kai nina bapak pedahna, bantu mama Nancy, tutus atendu sekolah nina. Maka elah tetap jadi inget-ingeten kerna e pedah bapak. Jadi kam pe eda kami, nande Karo, sabar-sabar kam, kam pe usur kurang sehatna. Jadi semangat kam, kerna kam nari me ngenca si jadi orang tua tunggal nandangi permen kami. Maka semangat kam, sesehat melala usur toto man Dibata. E maka bujur ras mejuah-juah kita kerina, kataku enda tambah-tambahen, nterem kami i jenda anak beru. Anak beru si menteri ras kita kerina, kami pe selaku si metuana i jenda kami ngataken bujur man bandu kerina atas kerjasamandu. Lang adi kami lanai bo lit gegeh kami, lanai kami ngasup guna ndalanken si bagenda rupana. E makana bujur ikataken kami man bandu, Tuhanlah pagi si mbalassa kerina arah pendahin ras arah kesehaten, ngulihkenca man bandu kerina. Bujur ras mejuah-juah, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Amin. Iluh i bas mata, tapi bujur denga ninta man Dibata, sabna berekenNa wari mejile bas wari si sendah. Bage pe ngerana kami man bandu eda kami, situhuna da kam seh kal beratna bas wari si sendah akapndu. Sabna mulih perbapan i tengah-tengah jabu, nadingken anak lenga erjabu, teman arih pe lanai lit. Tapi ola kam lupa man Dibata, ja ukurndu serbut e singetken man Dibata. Adi ngandung pe kam labo dalih, tapi ertoto lebe kam. Mindo kesabaren mereken Dibata nge. Percayalah kam, adi kalak si mbalu lebih bereken Dibata rejeki man si mbalu. E maka pagi, adi lit Moria, dahi Moria. Lit PJJ, dahi PJJ. Ola kam pagi, ah, lo lit nari ertina atendu lang. Dibata lit arah kita. Dibata mereken kesangapen man banta. Dibata mereken ukur si simpar man banta. Ingetndulah permen enda. Guapa pe latihna akapndu rukur, adi ingetndu permen e, ia anakku lenga kap dung tugasku atendu. E tugasndu bereken Depari mergana. Pasti pagi permen enda dung kerina sekolahna, dung kuliahna. Ersangapna nge kam pagi, adi enggo tadingken Depari mergana enda, ola kam terlolah-lolah. Sabna kita marenda dah kam kalak kuta. Adi muat ranting kita ku teruh rambong ah, si jujung ranting e la lit lapikna takalte, mesui kal. Tapi adi si buat ntah uis bage si lanamken dah kam lit bedana. E maka Dibata bandu andesen ukurndu serbudi pindo gegeh bana, berekenna pagi simpar man bandu. Bage kang pe kam permen kami, adi ngandung mama e ntah ndele ia, hibur ia. La pe tendu cakapindu kai, Mak, erkai tendu. Aku dah kam impal nduah rumah empat nari marenda tadingken kilandu. Tapi kerna Dibata perkuah atena man bangku dah kam. Enggo erjabu ia kerina. Adi seleng aku, banna pertawan. Kam la man gatap, Mak, nina marenda aku lenga man gatap, nina impal, nina kila nduah. Kam buat gatapndu, aku la man gatap, ningku. Cubaken min, nin nande-nande dah kam man gatap ia, nin. Jadi aku man gatap, permen bibina. Bage musur ban impal nduah, jadina aku la sempat seleng. La ku lolah-lolah, lit pesta, o Mak, pesta sada dahi. Nina bapak dah kam usur kita ndahi pesta murah rejekita, nina. Bage pagi bandu mama enya seleng ia dahi. Adi disman, e taman ma, aku melihe, la pe kam melihe, aku melihe nindu. La ingetna erdakan tangger kenakan, kena lit warung kena, ande la tutus te mamakndu e, o tamak ku warung. Bage pagi bandu ia permen bibina, maka malem ukur mama e. Aku pe labo beluh nggedang ngerana, nterem kami jenda sendalanen, maka Bujur sikataken man Dibata, aminna iluh i lebe mata denga, tapi iberekenNa denga kita kesempaten, kesehaten, cinder i warung enda. Pertama-tama kukataken lebe man Uwa. Selamat jalan, Uwa. Enggo seh padanmu man Dibata, Uwa. Enggo sehat ko, Uwa. Enggo ndekah engko berjuang, Uwa. 2,5 tahun ku enggo cuci darah, Uwa, latih kap engko. Bage pe kena sehat, Uwa. Hari Minggu nderbi ku rumah sakit kami. Meriah denga kita mbuali, Uwa. Telpon Naomi nimu. Ngerana ateku reh Naomi nimu. Si telpon Naomi, Uwa, ngandung ko, Uwa. Ndabah ukurku, Uwa. Biasana sehat, sakit pe engko dahi kami ku rumah sakit, la pernah engko bage, Uwa. Si nderbi, tawa pe engko ngandung ayomu, Uwa. Tapi la nari sakit kamu gundari, Uwa, enggo sehat ko, Uwa. Enggo jumpa ko ras kerina orang tuata, Uwa. Maka toto kami seh ko ku rumah Bapa Surga, Uwa. Bage pe man eda kami si beru Karo. La nari lit kekuranganndu eda. Kerina si enggo perlu kerjaken, enggo kerjakenndu eda, la nari pandangen kami. Enggo pagi la lit si man jengut-jengutenndu eda. Gelgel e sakit-sakit pe ue, lit denga temanndu arih eda. Gundari mesui pe ukurndu, kebenen pe teh kam. Meterem kita. si jadi banci jadi temanndu ngerana tukar pikiren enda, bage pe permen kami. Semalam Nomi udah ngomong jelas sama bapak kan, Nomi. Cepat selesaikan kuliahnya, nakku. Semampunya, jangan jadi beban. Karena sakit pun nanti kam, mama pun jadi pikiran, ya. Selesaikan dengan baik. Ingat, ketika kam berhasil ini adalah persembahkan keberhasilan kam ini untuk bapak, pikirndu ya. Udah berjuang bapakndu kuliahkan kam, mamakndu ya, nakku. Nomi, Nomi, nina lalap, nakku. Udah, nakku, Nancy pun gitu ya, Nancy. Nanti, nakku, udah banyak penghiburan yang kam terima. Tapi sepengalaman si tua, semakin lama semakin sepi, semakin lama semakin jatuh hati kita, semakin rindu kita. Ketika itu, Nomi, kita orang beriman. Rajin kam ke gereja, rajin kam berdoa, hiburndu mamak sama adekndu. Kam anak sintua ya, nakku ya. Bage pe man Eko, Raisai. Enggo pe la je, ua kita, Dek. Persadarindu, adekku ya. Sabna kami, Dek, labo lit kap kami bedana kena kerina turang kami. Kebenen, sebene sada kebenen kita kerina, adekku ya. Dek. Bujur. Bujur sikataken man Dibata. Kerna nurun-nurun matawari enda pe, bereken denga pergegeh ras kesehatan man banta kerina keluarga. Aku labo beluh gedang erbelas, saja ngenca man bandu impal kami, si enggo mulih ndahi Dibata, toto ras pasu-pasu kami, pinter dalanndu ku surga pal. Lage man bandu permen kami, ndai enggo bagindu senina impal kami erbelas, e kai nina ndai, em sada jadi PR bas kam. Jadi harapan kami, persada-persada arihndu, ula kam rubat-rubat. Ras tutus atendu sekolah, gelah seh pagi bagi sura-sura si enggo nisuraken. Lage man turangku pe, ula ndauh-ndauh ukuri turangku kerna kemulihen impal kami. Sebab mungkin enda enggo perjalanan kehidupen, bage kin barang ate saja ngenca. E maka ntah i ja gia pagi si la dung ukuri turangku, e pagi meterem kami anak beru ingan turangku ngadu-ngadu. E, kusapai be pagi labo dalih saja ngenca perlu, petetap ukur, ula ndauh-ndauhsa ukuri. Sebab adi nggeluh enda, si uga pe lit nge, mungkin pas sanga gundari e, bage ka kepeken sekerakijangenta ateta. E, aku pe labo beluh gedang erbelas, saja ngenca ertoto kita man Dibata, gelah sehat-sehat kita kerina. Bujur, apai ka kita si nambahisa? Aku i jenda ngerana perlebe man impal kami, Bapak Nomi. Selamat kam ndahi ku rumah Tuhan. Membera mindo kami arah toto kami, segelah kam pe seh ingan si enggo isediaken Bapata i Surga. Seterusna, aku enda situhuna bagi si mekeras pe aku ngerana kari, man impal kami Eko ras Isai, aku la mbiar. Bage. Sebab bicara gape ningen, kita la banci sirang. Bage. Isai la je? Ya, adi la je Eko saja. Sebabna aku dah ko, dah kena bage. Aku jenda tading kuidah, ga perhubungen kena, ua kena ras kena, berena nari kutah. Adi sembuyak nin, sembuyak tapi la bagi sembuyak kuak nananmu bage. Bas ia sakit, bas ia perlu, e pe kuidah la kena bijaksana. Jadi, gundari ua kena enggo ndahi Dibata. Jadi, mindo aku min. Sebab tading Mamak Nomi. Kaka kena aku, gelah sitah reh Mamak Nomi enda aku la turangku, sebab enda kalimbubuna aku, bage. Nandena turang bapa, bage ia. E makana, sekenari kuakap man kena Eko, jenari guku selebena, ola bagi biasa nari kena hubungen kena keluarga. Mehuli, bage, sebab adi merenda gelah dua ua kena, enda ua kena enggo Dibata, kena nari metehsa. Bage ia. Jadi aku akap aku pe, pegedang pe kari bali nari nge, si barem, bujur. Jenda selamat jalan ningku lebe man bandu, mama tua, pinter dalanndu ku surga. Aku jenda erbelas man impal kami, Nomi. Mungkin kam labo kal tandaindu aku. Aku pe terus terang, labo kal kutandai kalak denga ndai kam. Bas sada wari enda me enggo kam kutandai. Jadi maksudku jenda ngatakensa man bandu, aku lit sada pesanku man bandu. Kam bulan 10 enda nindu wisuda, ma bage? Nina impalndu enda, dung pai kam wisuda, darami lebe dahindu. Gelahna senang ukur mama tua natap-natapsa pagi taneh Dibata nari, gelah banci pagi kelengindu mami mamakndu. Kerna si kujodohna ola pedah lebe pikirkenndu. Sehi lebe sura mama tua, darami dahinndu, gelahna puas pai kap natapsa, kerna sedekah enda pe perjuangkenna kerna untuk sekolahndu. E maka ola kecewakenndu mama tua, bicara lapna pe mama tua la nari rumah. Em pesan impalndu si bebere depari enda, ma enggo impal? Bujur, apai ka kita senambaisa. Jalan ning kami man bandu kam silih kami si enggo ndalingken kita bas wari si nderbi. E makana mindo kami man Dibata, ertoto kami man Dibata, itempatken Dibata inganndu si mejilena, enda arak-arak Dibata kami bas surga. Cege tambah tolena man bandu kam puang kami, i jenda kami erbelas sitik, maka idah kami i jenda permen kami dua, enda diberu duana. Maka basa nina kami, kami hanya pesingat si lupandu, enda terbeluh-beluh pagi kam guna ndidik permen kami enda. Maka bage ningku, karena ia diberu duana. Jadi apabila adi la kam beluh ndidiksa, enda banci kita kehilangan. Endam kuakap ni kami man bandu kam puang kami. Dan salam sejahtera bagi kita semua. Kami anak beru menteri mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian turang kami. Untuk Mamak Nomi yang tabah, yang ikhlas, udah sampai saatnya turang kami ini menghadap sama Yang Kuasa. Hak miliknya, kita ini hak miliknya. Kapan mau dia ambilnya, terserah dia. Tinggal kita nunggu giliran kita ya, Mamak Nomi. Kayak aku bilang semalam, Tuhan itu memberikan cobaan sama kita yang kira-kira dirasanya mampu. Kalau nggak mampu, nggak diberikannya. Untuk Nomi, semangat belajarnya ya, Nomi. Perjuangkan capai cita-citanya, biar Bapak nggak kecewa. Jangan terus putus asa. Walaupun nggak ada lagi Bapak di rumah, masih ada yang lain. Ngadu sama Bibi pun bisa. Ya, Nomi, dengarkan aku. Gitu juga untuk Nancy. Ya, Nancy. Nancy terus belajar, nggak ada Bapak jangan sedih ya, Nak. Tetap berjuang dan boleh main-main, bergaullah yang sewajar-wajarnya. Jangan, nggak ada lagi Bapak di rumah, karena cuman Bapak yang laki-laki di rumah. Nggak ada lagi Bapak nanti di rumah, kam merasa nggak ada yang nasihatin. Hargain Mamak ya, Nakku. Hargain Mamak kita itu. Mamak itu jadi orang tua tunggal udah. Kalau sayang sama Mamak, dengar apa kata Mamak ya, Nomi, ya, Nancy. Bibi rasa pun hanya itu yang dapat Bibi sampaikan saat ini. Lebih dan kurangnya, mohon maaf. Bujur sikataken man Dibata, i bas keleng-kelengna matawari enda, berena kita denga gegeh, guna ikuti kerna acara kemulihen sembuyak kami, Bapa Nomi Sembiring. Jenda bujur kataken kami, i ja pe kena kelatihenndu, i bas wari si nderbih nari, seh nge sagun enda, enggo erpala-pala kam kerina, maka enggo mulai dari bena seh nge sapendung enda pe enggo banci erdalan alu mehuli. Bujur sikataken man Tuhan, Tuhan nge enda si ngasup mulihken kerina kelatihenndu enda. Kai si ibahanndu i bas wari si nderbih nge sagun enda? Dibata si masu-masu kesehatenndu, rejekindu, sada keluarga. Enda me kap kami kata si banci ibelasken kami, kami si sembuyak Muatar ras Conteng enda. Bujur. Man kam si nihamati kami, anak beru kami, baik anak beru menteri, bage pe setemanen sendalanen kerina, enggo kam erlatih-latih guna rebih nari seh paksa gundari enda, guna kerina ngaturken i bas mulai acara peradaten i bas senina kami, ua kami Bapa Nomi ngadap man Tuhan i bas wari si nderbih. I jenda terkhusus aku man kakak kami, Mamak Nomi, bage pe ras anak kami Nancy, i bas kelawesen Bapak, megegeh kam, Kak. Tetap kam erpengendes ku Tuhan, ku Dibata, bage pe anak kami Nomi ras Nancy. I bas kelawesen bapakta, orang tuanta, ua, enda kerinana labo peratenta, tapi peraten Tuhan. Jadi, i bas kelawesen ua, man kam terkhusus kakak kami, Beru Surbakti, enggo kam latih-latih, Kak, guna ngkep ua kami. Adi ua kami, Bapa Nomi melias kal. Aku merasa kehilangan, ja pe pastinya erban lelucon, lawak. Merasa kehilangan aku i bas kelawasenna. Merasa urak kuakap seninangku bas wari sendah. Maka man kam senina kami, Ngah Isai ras Eko, kam kuakap si deherna jenda. senina kami guna ngkepkep kakakta, anakta. E maka terbeluh kam guna ngkepkep anak kami, si Nomi ras Nensi. Ajar-ajarindunya, bage pe kamlah tetap si mperdiateken anakta e, bage pe man kakakta, gelahna i bas kelolahenna terbeluh kam guna nami-namisa, bage pe man anak kami duana, Nensi ras Nomi, terbeluh kam guna ngkepkep mamakta. Adi terolahnya terindu, kamlah tetap si jagasa, em arapen kami, bapa udandu. Jadi, i bas kelawesen senina kami enda, bage pe terlebih man kalimbubu kami si jenda denga, baik i bas si ngaloken perkempun Tarigan mergana, si ngaloken ciken-ciken Kembaren bage pe perninin Kembaren, bage pe si ngaloken bebere Surbakti, bage pe kalimbubu si erkimbang Surbakti, bage pe si ndalanen kerinana. Endam kalimbubu kami, bage pe ras anak beru kami kerinana. I bas kelawesen senina kami, ajar-ajarindu kami kerina, anak berundu, bage pe man kam anak beru kami, terbeluh-beluh kam guna i bas kegeluhen kami, anak berundu bage pe kalimbubundu anak beru kami. Gelahna arah kelawesen senina kami ngadap man Tuhan i bas wari si lebe. Enda tampak kami, walau pe senina kami ngadap ku Tuhan, tapi kami kerina tetap ngasup guna ngkepkep i bas jabundu. Endam arapen kami kerinana anak berundu man kam kalimbubu kami. E makana tah i ja gia i bas ndai, i bas kami ngadap ku kam, tah la i ja gia bagi pasna akapndu, bagi arusna i bas kami ngadap ku kam, bas tuturken man bandu isap bage pe kampil, enda la tegarusken kami. E makana bagenda me nge situasi i bas kami. Jadi, endam man banta pe tegun senina, sendalanen kerinana, baik Raymond, Yoga, era nambah. Jadi, enda menca kami, tegun senina, selamat berjumpa kembali uga kami di sorga. Gelahna arah amal baktindu, waktu kam nggeluh denga, endam kami kerinana agi-agindu danci ngusih kam. Gelahna kami pe terlajar erbeluh guna erbahan kiniulin i bas kegeluhen bas doni enda. Aku pe. Man kam, anak beru kami, anak beru menteri, ras anak beru singukuri. I bas lebe nari kam enggo latih-latih asa gundari, kataken bujur man bandu kerina, man anak beru ras anak beru menteri ras ngukuri, ras teman sedalanen kerinana. Bujur. Man bandu kam anak beru kami, anak beru menteri, bujur ning kami man bandu i bas nderbih nari, enggo ikepkepndu kami, sampatindu kami, gua gelah mehuli i bas kelawesen bapa tua enda bagi gua acara kita kalak Karo enggo ilaksanakenndu. Kami labo ngasup balassa man bandu sekalak-sekalak, ertoto kami man Dibata, ialah merekenna man bandu sekalak-sekalak kesehaten walau pe, ntah pe rejeki man bandu sekalak-sekalak ku tengah-tengah jabundu. Em ning kami man bandu. Tambahan tolena, ntah i ja pagi. Lolah-lolah turang kami enda. Man bandu kam anak beru kami, anak beru putri kami. Pantaundulah terus turang kami enda. Ntah ja pagi lit tingkah lakuna atau pe perbahanenna si la bagi ukurndu, ola kam mbiar-mbiar. Ola kam mbiar-mbiar ngajarkenca man turang kami enda. Perlebe ning kami man bandu kam anak beru kami bagi cakap anak kami ndai ras biak senina subiak kami. Ngata bujur nge enda kami lalap man bandu bas kai si enggo ibahanndu guna ncidahken kehamaten kempak kami kalimbubundu sukut Depari mergana enda. I bas dahin si kerina apeken kami guna idahikenndu, enggo dahikenndu alu ratur. Ngapit kam kerina anak beru menteri kami, si enggo radu ras numpak-numpak kami puangndu, erkiteken keleng atendu man kami puangndu, malang kam man kalimbubundu anak beru kami. Ngataken bujur kami bas latihndu si enggo seh cidahkenndu man kami. Dibata si mbereken kesehaten ras mulih ia kempak kam. Cakap enda tole ipeseh kami man bandu kam agi kami. Kam pe agi kami tabah kam. Adi sungkun ukur pusuhndu, labo kam denga siap sirang ras senina kami e, Bapak Nomi enda. Tapi uga akapndu bagi ninta ras pe bas kinitegenta lit ngajarken man banta labo peratenta kerina si jadi. Peraten Dibata, iakap kami tabah kam aloken kai si enggo jadi ibahan Dibata man banta, khususna ku tengah-tengah jabundu. Yakinken bahwasana lit pesan Tuhan, Dia akan melakukan dan Dia akan berbuat keindahan pada waktuna nina. E maka bage ceda ngandung pe kita i bas paksa enda. Ada keindahan di depan yang telah disediakan Tuhan. Tatap ku je, tatap ku keindahan ndai. Man bandu pe kam anak kami, duana. Inilah batas perjuangan Bapak. Sampai kehidupannya pun, ya, banci kataken asam kena guna ngepkep cidahken keleng ate man anak. Kami bapandu, patengahndu berpesan, hargai pengorbanan Bapak, ya. Dia pernah curhat sama patengah. Aku udah melakukan ini, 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 ini untuk menopang anak kita. Nggak ada kekuatan kami lagi. Jadi kualoi, labo dalih. Adi untuk anak sekolah, kai pe si pertarungken kita labo dalih. Labo salah langkah si ibahanmu. Ola kitik ukurmu kerna si e ningku. Ndekah ia kem. Kutangkap, itulah perjuangannya. Man Nomi pe, tau kayak mana perjuangan bapak, mama untuk menyelesaikan kuliah kam. Walau pe dengan harapen bas dungna kuliahndu banci hadirina atena. Mungkin sura-surana, sura-surata. Tapi la kebege-bege jadi si irancangken Dibata, labo dalih. Maka terusken, selesaikan sekolah itu ya. Amin gia bapak lanai rumah, tapi lit denga piga-piga kami tegun bapakndu, bapa tengah ini, bapa uda, di apa yang nggak bisa diselesaikan, la dung arihndu ras mama, arih kam ras kami bapandu, bapa tengah, bapa uda. Kuakap bage mari sama-sama kita ngikhlaskan, kita lepas bapak ini berakhir kehidupannya pada saat ini, enda me terakhirna banci sitatap ayona. Sitatap ayona untuk terakhir kali. Bage pe kam senina kami, bage penadingkenndu, bagenda me kami. Nading kami selamat jalan. Ning kami senina-seninandu, si tadingkenndu, tanggung jawab kami ngkelengi anak-anak si tadingkenndu. E me kami dalan kami pagi arih bas kami ersenina. Kuakap bage me cakap enda. Ia, apai kam tegun tah turangku tah permen kami si atena, emkap kerna ndoahken kerna impal kami enda, enda waktu ibereken kami kerna sempatan man bandu kam kalimbubu kami. Ya, iko kap nggo me tawarken kami, labo lit nambahi alu kata doah-doah bas panggung gendang kami enda. Ya, enggo banci kerna aturken kami kerna gendang, duma bage. Ya, man bandu kam si erjabaten, kuakap bage bas gendang bas kalimbubu kami enda kam ngaturkenca. Ya, bujur man bandu kam kalimbubu.